Кутуйах уонна барабыай Удмуртия норуотун остуоруйата Олорбуттара эбитэ үһү кутуйах уонна барабыай биирдэ да кыыһырсыбакка, этиспэккэ, олус эйэлээхтик олорбуттар. Туохха барытыгар сүбэлэһэн, үлэни иккиэн тэҥҥэ кыайаллар эбит. Биирдэ суолга кутуйахтаах барабыай үс оруос туораҕын булан ылбыттар. Толкуйдаан баран оруос олордорго санаммыттар. Кутуйах сири хоруппут, онтон барабыай туорах ыспыт. Бэртээхэй оруос үүммүт. Иккиэн үүнүүлэрин үөрэ-көтө хомуйбуттар. Онтон үллэстэр кэмнэрэ кэлбит. Биир туорах кутуйахха, биир туорах барабыайга, биир кутуйахха, биир барабыайга. Маннык үллэстии кэннэ бүтэһигэр биир туорах хаалан хаалбыт. Кутуйах бастакы этинээччи буолбут. Бу туорах миэнэ, муннум уонна атахтарым дьуккуйуохтарыгар дылы сири хоруппутум. Барабыай буоллаҕына сөбүлэспэтэх. Суох, туорах миэнэ, мин кынатым чарааһыар дылы туорах ыспытым. Өр да өр инник мөккүспүттэр. Арай барыбый эмискэ ылбыт да туораҕа тоҥсуйаат киэр көппүт. Сиппэт инигин былдьаан көрө эрэ туорахпын дии санаабыт кини. Кутуйах буллаҕына эккирэтэр санаата да суоҕа. Кини мөккүөр таһаарбытыттан төттөрүтүн кыбыста санаабыт. Бэйэтин өлүүтүн хороонугар таспыт. Онтон кутуйахтыын эйэлэһээри күүппүт да, анарааҥҥыта соннук кэлбэтэх. Хайыай, барыбый өлүүтүн эмиэ хороонугар таспыт. Кутуйах кыһыны быһа тото-хана аһаан олорбут. Онтон барыбый туга да суох хаалан, биир туорахтан сылтаан, сааска дылы аччык сылдьыбыт.